אין 36 יאר איז דורכגעפארן דורך אונזער שטעטל איציק פעפער. איציק פעפער איז געקומען צום איציק פעפער שטעטל? צו קינדידעוויץ, יא, קינדידעוויץ איז געקומען פארשטייט זיך אין דער אידישער שקאל, נו, באקענט זיך מיט אים צו שרייבט ביי אייך לידער, זאגט ער, לערער, אט, יוסקע שרייבט לידער, אה, יוסף קום אהער, וואס שרייבסטו דארט? האב איך איבערגעליינט אים איין לידל, איך קען עס זאגן? ס'פארשטייט זיך, יא. עס האט געהייסן דער פרילינג טאג. כ'שטיי אויף גאנץ פרי מיט טוי פונעם באגינען און איך דערפיל די ווארימקייט פון טאג. אין הימל איז שווער א וואלקן צו געפינען, נאר קליינינקע א ווינטעלע עס טראגט, און אויב גייט אויף די זון א ליכטיקע, א ראזע, און קייקלט זיך אין דורכזיכטיקער אייך אקעגן איר אין טייך זיך אקעגן אים פעסטן זיך די גראזן און קאטשקעס פרייליכע זיך פלוסקען אינעם טייך. אזוי גייט דורך דער טאג אין ווארימקייט אין קילער. אזוי גייט דורך דער טאג, ווער ס'ארבעט, ווער עס רוט, און יעדער זאגט זאל לעבן מיט דער פרילינג, און יעדער איז גוט און איינגענומען גוט. נו וואס נאך? וואס פאר א מענטש איז ער געווען? וואס פאר א מענטש איז פעפער? פעפער נאר געווען, ביי אונז איז ער געווען מער באוואוסט ווי אלע. ערשטנס איז ער געווען דער פארזיצער פון וואס всеукраинская спілка радянських писателей, всеукраїнська פארבאנד פון שרייבער. נו, ער איז געווען נאך א יונגע בחור, געווען 36 יאר, יונגער, דאך פון ניינצן פון טויזנט נײַן הונדערט יאר, 36 יאר, א פראסטע פראסטע געווען, זייער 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 געלאסענער, און דערנאך נאר האט איר האט אויפגענומען דאס ליד זייער גוט, האט אין יאר ווייסט אויס אויכעט, נאר פעפער האט נישט געמאכט אזא גוטן איינדרוק. נו וואס קען עס נאך, האב איך איבערגעליינט א ליד וועגן מיין קארווירט, און דארט זענען געווען ביי מיר אזעלכע שורות, און מ'האט גענומען צו זיך צו ארבעט מיט כח. און מיט אימפּעט, און אין גיכן איז די ערד שוין געלעגן אינעם קימפּעט. אָט דאָ האָט זיך מיר אָנגענומען אַ יונגער פֿון 14 יאָר, ווייסט פֿון אַזעלכע זאַכן, זאָגט ער, אָט אויב וועט אָנשרײַבן נאָך אַ פֿינף-זעקס אַזעלכע שורות, שיקט עס מיר, וועל איך עס דרוקן.